A'hneiv zorqv yietv cien hnamv nyei mbuo yietc zungv dauh dauh mienh muoz jiex daaih lauh deix aqv oc. Yie mv duqv cuotv naaiv loh, duqv lauh haic aqv. Duqv naaiv nziex maaih yietc norm hnyangx aqv oc. Mv duqv cuotv naaiv, cuotv nyei mv baac zien nor cuotv daaih gorngv Ging-Sou nyei waac fai dorh mienh muoz hoqc nzung la'haic nor lauh aqv. Haiz maiv duqv mv baac bieqc wuov nyormx fai se nor mienh muoz doic tengx yie oc, tengx jienv yie daaih cui jienv yie maaih norm baav leiz-baaix la'haic dorh ninh mbuo zoux leiz-baaix. Ih ndorm yaac fih hnangv nyei duqv dorh ninh mbuo zoux leiz-baaix oc. Liuz dorh deix mienh muoz zoux leiz-baaix, jiu-baang mienh muoz yiem go nyei yiem nzaanx nyei mienh zoux leiz-baaix. Naaiv ih muonz a'hneiv daaih duqv dau deix mienh muoz doic naaic daaih lauh haic aqv. Dongh yie ndortv naanc nyei ziangh hoc wuov, ninh nyei dorn-hlo wuov, ninh mingh gau mv hiuv duqv gorngv ninh leih Tin-Hungh go fai hnangv nor yaac mv hiuv, mv baac ninh mingh gau ninh ganh hoic ninh nyei maengc liuz yangh naaic daaih. Nqa'haav daaih mienh muoz doic naaic nyei waac, naaiv se sienx, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz naaic taux, mv baac maaih deix mienh muoz gorngv taux yie mbuo hmuangv doic maaih haaix nyungc jauv daaih wuov box bun yie mbuo fai hnangv haaix nor la'haic naaic deix jauv naaic, se gorngv gengh maaih naaic nor, ninh mbuo sienx Tin-Hungh yaac maiv lamh longc nor, wuov sienx mv sienx yaac m'daaih hnangv wuov nor hnangv nor. Mv baac yie za'gengh haiz mbenc ziex nzunc nyei, mv baac mv haih dau mv cuotv mienh muoz doic nyei waac. Ih muonz yie oix daaih dau mienh muoz doic nyei waac. Se gorngv dongh naaiv dauh muoc fai naaiv dauh wuov nziex fai ninh wuov gorngv nyei waac naaic, se gorngv ganh dauh gorngv daaih ninh haiz daaih nor, ih muonz yie oix tov meih mbuo maiv dungx hnangv naaic nor sienx. Liuz se gorngv ninh ganh nyei nza'hmien buatc nor, liuz yie oix mbuox meih, meih ganh laaic, meih ganh hnamv cuotv daaih, meih gorngv nziex hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mv lamh longc hnangv nor, naaiv meih ganh nyei sienx fim hnangv naaic nor nor, meih ndortv naaiv, meih ndortv zuqc. Naaiv yie nor yie mv ndortv. Mv gunv yie buangh zuqc ndongc naaiv nyei siem, maiv daan naaic nzunc hnangv, aengx jiex daaih yie nyei biauv yaac douz jiex kaiv ziec mi'aqv. Mv maaih yie nyei muoz-doic, gorx-doic mbuo, ninh mbuo tengx yie njoux nor, yie mbuo mingh gaeqv gorx ga'fei, buov douz zouv liuz lai, baeng douz cuotv daaih, maaih zaangh wuov, fu'jueiv baeng cuotv daaih, maaih zaangh yiem jienv wuov ga'hlen, ninh yaac ziec mingh, laanh ziec mingh ziec zuqc jiex kaiv ziec biauv mi'aqv. Mv maaih mienh muoz-doic tengx njoux nor, za'gengh haih ziec nzengc nyei biauv yaac mv hiuv duqv gorngv hnangv nor hnamv. Naaiv se yie buangh nyei sic, za'gengh buangh zuqc i, yietc dongh jienv naaiv yietc hnyangx hnangv, mv baac yie buangh zuqc i nyungc jauv za'gengh jiex daaih wuov buangh camv nyei lorqc. Mv baac dongh naaiv nzunc naaiv yie buangh zuqc yiem nyei sienx fim naaiv buangh zuqc za'gengh wuov seix nyei oc. Yie oix gorngv deix mbuox mienh muoz, dongh box nyei mienh ninh box fai maiv box. Mienh gorngv box nyei jauv se benx taux gorngv haaix jangx ninh daaih mbuox mbuo liuz aeqv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx zinh ndaangc mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, mbuo gorngv mienv box mbuo oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih, yie sienx gorngv Tin-Hungh maaih nzunc baav ninh haih dorh wuov ganh nyungc jauv daaih mbuox mbuo. Naaiv yie se yie ganh nyei sienx, mienh muoz-doic mbuo sienx fai mv sienx yie yaac mv aapv meih mbuo. Mv baac yie ganh nyei sienx nor, yie sienx gorngv maaih ninh gengh maaih nzunc baav naaic ninh haih dorh ganh nyungc jauv daaih dangv mbuo fai dorh ganh nyungc jauv daaih mbuox mbuo, biux mengh bun mbuo hiuv. Ninh Tin-Hungh yiem naaiv ninh mbenc ziangx Ging-Sou nyei waac daaih nor, ninh mv dorh wuov douc waac mienh fai mv dorh wuov fin-mienh fai daaih mbuox mbuo aqv. Dongh ninh fiev ziangx Ging-Sou nyei ziangh hoc naaiv, liuz ninh mbuo mv maaih nduov Tin-Hungh mv paaiv naaic deix fin-mienh fai daaih mbuox mbuo. Mv zeiz yiem zinh ndaangc wuov jaax lungh ndiev mbuo buatc Mose yaac Tin-Hungh hinc cuotv ndiangx-dorn-fomv caux ninh gorngv waac. Liuz Apc^laa^ham ninh yaac nduov bun waac daaih, bun fin-mienh daaih douc waac mbuox ninh. Wuov Yosepv yaac Ziouv Yesu oix cuotv seix nyei ziangh hoc wuov, yaac Tin-Hungh yaac bun mbeix mbuox ninh gorngv heuc ninh gunv longc Maa^li^yaa. Liuz Maa^li^yaa yaac Tin-Hungh bun wuov fin-mienh daaih mbuox ninh oc. Mbuo buatc taux naaiv deix jauv se zinh ndaangc wuov jaax nyei ziangh hoc. Ih zanc nor mbuo sienx gorngv ninh mv maaih naaiv deix fin-mienh, Tin-Hungh mv paaiv naaiv deix fin-mienh daaih. Mbuo sienx gorngv naaiv Ging-Sou ninh mbuo fiev, Tin-Hungh dorh mienh fiev ziangx fiev nzoih Ging-Sou njaaux mbuo mi'aqv. Haaix nyungc naaic mbuo hiuv duqv, mbuo doqc naaiv Ging-Sou mbuo hiuv nyei aqv oc. Liuz mv baac yie nyei sienx, yie gorngv sienx gorngv maaih nzutc baav naaic za'gengh buatc zeiz nyei. Liuz maaih nyungc baav jauv Tin-Hungh dangv jienv mbuo haiz eix hniev nyei. Liuz Singx Lingh daaih mbuox mbuo, yie sienx gorngv oc, Tin-Hungh bun Singx Lingh daaih mbuox mbuo yiem mbuo nyei hnyouv wuov dauh Singx Lingh mbuox mbuo, mbuo ninh gorngv ninh, mbuo ganh haiz eix hniev oix mingh fai oix mingh haaix ndau fai mingh nzutc baav yaac buangh zuqc sic, maaih nzutc baav yaac mbuo ganh buatc haiz ndau wuov maaih nyungc baav ga'naaiv naaic ninh hnangv jangx mbuo yietc gau mbuo haiz mv hnangv nor, mv baac ninh maaih cuotv daaih nor mbuo haiz eix hniev, mbuo yaac mv zoux, ninh yaac ndau wuov jiex mingh. Maaih nzutc baav naaic mbuo ngaengc jienv zoux nor yaac buatc cuotv daaih. Yie ganh nyei nza'hmien buatc yie se buatc hnangv naaic nor. Maiv zeiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh liuz aeqv, Tin-Hungh zungv mv tengx mbuo. Tin-Hungh aengx dorh deix jauv daaih box mbuo, dorh m'buoqv jauv daaih zoux naaic hnangv mienv nor nyungc wuov oc. Dauh mienh muoz naaiv meih naaic, meih gorngv taux maaih mienh naaic taux hnangv naaic nor nor, baac se gorngv mienh naaic nor, ninh mbuo mv gaengh sienx nyei mienh naaic nor, yie tov gorngv mbuox meih mbuo mienh muoz, dongh mv gaengh sienx nyei mienh, naaiv nyungc-nyungc jauv mbuo mv hiuv, mbuo mv buatc nyei sic, naaiv se mv hiuv duqv orqc. Yiem yie mbuo hmuangv doic naaic, wuov meih gorngv taux nyei jauv se gorngv wuov norqc nqaiv ndiepv ninh nor orqc, yie yaac mv haiz, yie mv haiz ninh gorngv mbuox yie, liuz yaac mv haiz haaix jangx mv haiz ninh gorngv mbuox yie nor, mv baac yaac haiz cuotv mingh taux mbuo naaic mingh. Se gorngv za'gengh zeiz nyei yie yaac mv hiuv, yie yaac mv hiuv duqv naaic se hnangv nor. Liuz yie mbuo nyei hmuangv doic naaiv yie sienx gorngv dongh caamx naaic maaih mienh muoz doic daaih yie mbuo naaiv gaeqv biouv gaeqv ga'fei wuov. Liuz ninh mbuo daaih taux naaiv mienh camv nyei, yie mbuo longc caeng, longc dienx nyei caeng zouv hnaangx orqc. Maaih deix zouv mv zuoqc nziex mienh muoz doic haih zunh mingh taux mbuo nyei mienh muoz doic nyei jauv gorngv naaic nziex ninh wuov liemh zouv hnaangx yaac mv zuoqc, maaih ziex nyungc jauv box seix haic fai hnangv nor la'haaix naaic, yie sienx gorngv nziex mbuo haih maaih deix haih haiz hnangv naaic mv bei. Liuz mv baac zien-zien nor yie nyei nza'hmien buonc meih mbuo mv buatc yie jiu-baang doic ganh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv buatc nyei hnyouv gu'nyuoz. Yie naaiv yie zien-zien nyei sienx Tin-Hungh, yie gengh sienx Tin-Hungh, yie mv guangc, yie mv sienx taux daauh taux mueiz mingh orqc, yie mv oix guangc. Liuz yie mv hnangv nor mbungh mbienv, yie mv hnangv nor hnamv. Zinh ndaangc wuov douc maaih nyei, dongh wuov yie sienx daaih, coqv hoqc sienx daaih nyei ziangh hoc bieqc taux wuov Điện Biên deic-bung nyei ziangh hoc, kouv daaih nyei ziangh hoc, yie gengh maaih mbungh mbienv nyei orqc. Yie gengh maaih mbungh mbienv nyei. M'deix naaic yie gengh zien maaih mbungh mbienv, yie gengh haiz hnamv yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz. Wuov norm ziangh hoc coqv sienx daaih naaic yie yaac bieqc hnyouv nyei, mv baac zien nor, wuov hmuangv doic maaih la'nyauv nyei jauv daaih mbuo haiz maiv lamh kaux. Dorngx naaic mbuo haiz maaih mbungh mbienv dongh deix jauv orqc. Liuz naaic hnamv daaih zoux haaix nyungc, ninh gorngv mbuo sienx wuov hitv norm ziangh hoc nor, mbuo mv bieqc hnyouv gorngv sienx Tin-Hungh naaic ninh ndongc haaix hnangv haaix nor. Mbuo ganh sienx mbuo duqv longx. Liuz mbuo buatc taux ganh dauh mienh zoux nyei jauv la'haaix, mbuo yaac hnamv taux gorngv wuov naaic zoux haaix nyungc gorngv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo mv dungx zoux hnangv naaic, mv dungx sienx hnangv naaic. Naaiv zoux haaix nyungc yaac oix sienx hnangv nor, oix zoux hnangv nor orqc. Liuz mbuo buatc taux deix jauv naaic mbuo haiz mbungh mbienv orqc, hnyouv maiv dingc. Mv baac jiex daaih nyei ziangh hoc, yie doqc Ging-Sou, yie hoqc Ging-Sou, hoqc jienv mingh, mangc jienv mingh, buatc ziex dauh Tin-Hungh nyei mienh zuqc buangh zuqc seix nyei jauv hnangv haaix nor, ninh mbuo yaac wuov, ninh mbuo hnangv haaix nor sienx, taux setv mueiz ninh mbuo yaac duqv haaix nyungc. Dongh wuov ninh mbuo mv oix sienx nyei wuov deix, ninh mbuo guangc Tin-Hungh wuov deix yaac duqv haaix nyungc. Nyungc zeiv mbuo mangc taux buatc, dongh wuov maaih ziex dauh dongh wuov mv muangx Tin-Hungh nyei waac, hnangv mbuo gorngv wuov, mbuo janx-zei waac gorngv Samsung orqc, Samsung naaic dauh naaic orqc. Liuz nyungc zeiv hnangv orqc, gorngv taux dongh dauh naaic beiv taux maaic, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv wuov Tin-Hungh longc ninh nyei fai mv longc mbuo yaac mv hiuv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv naaic dauh naaic ninh hnangv nor nyungc orqc. Liuz wuov naaic dauh naaic ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh nyei mba'biei wuov Tin-Hungh bun ninh daaih maaih qaqv haih hingh duqv jiex nyungc-nyungc Tin-Hungh bun daaih. Liuz aeqv, ninh ganh laaix ninh oix wuov mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh oix longc ganh fingx mienh, mv zeiz ninh mbuo Yiutai Mienh nyei fingx fai I^saa^laa^en Mienh nyei fingx. Ninh oix longc daaih nor, ninh zuqc mienh nduov orqc, nduov gatv ninh nyei mba'biei, japv ninh mba'biei liuz, ninh ziouc mv maaih qaqv, ninh mbuo zorqv mingh, zorqv ninh mingh ndoh jienv. Ninh ndaangc maengx wuov ninh hnangv haaix nor Tin-Hungh yaac ndoh yaac Tin-Hungh bun qaqv ninh hnangv mienh hnangv nor ndoh hnangv nor zoux yaac mv jienv, zoux mv jienv ninh, zoux mv hingh ninh, mv baac setv mueiz ninh ganh bun ninh nyei maengc. Dongh wuov Saadaan fai dongh wuov mv sienx nyei mienh longc liuz nor, ninh zorqv ninh nyei mba'biei guangc mingh, mv maaih qaqv Tin-Hungh mv tengx ninh mi'aqv orqc. Wuov ninh mv eix jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ninh ziouc wuov setv mueiz ninh piatv mi'aqv. Hnangv naaic nor, mbuo buatc taux mbuo mv oix hnangv naaic nor, oix sienx taux dongh wuov hnangv ninh mbuo maaih sienx fim wuov deix nor, sienx taux daauh taux mueiz mingh, oix duqv yietc liuz nyei maengc yiem Tin-Hungh orqc. Liuz, yie mv oix buangh hnangv nor liuz, dongh mv buoqv jauv naaiv yie buangh zuqc seix hnyouv nyei jauv naaiv deix naaiv, mbuo buatc taux hnangv nor naaic tov mbuox mbuo mienh muoz, mbuo mv dungx, dongh wuov mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh wuov deix mbuo mv dungx muangx taux naaiv deix waac-huv fai nyei jauv naaic. Liuz, mbuo sienx maaih nyei, mbuo buatc nyei, dongh wuov deix jauv naaiv ei hnangv gorngv yie nor, yie ziouc wuov gorngv naaic ninh mv maaih haaix nyungc daaih kuonx taux yie, mv maaih haaix nyungc daaih nqaeqv duqv taux yie. Mv baac maaih ziangh hoc nziex maaih deix Tin-Hungh bun ninh nyei fin-mienh fai bun ninh nyei Singx Lingh daaih dorh deix jauv daaih box mbuo fai hnangv nor naaic yie mv hiuv. Mv baac yie sienx gorngv se gorngv hnangv naaic nor, mv baac yie yaac maiv namx hnyouv, yie mv sienx gorngv naaic mienv zoux nyei sic. Yie sienx gorngv Tin-Hungh oix mbuox mbuo simv, oix mbuox mbuo jouh ninh, daux gaux weic mbuo, bun mbuo nitv fatv ninh. Nzunc baav naaic mbuo bungx lorz, mbuo mau, mbuo sienx mbuo nyei daux gaux, mbuo daux gaux nyei jauv mau mingh liuz, ninh hnangv naaic nor dorh deix jauv daaih mbuox mbuo daux gaux nitv fatv ninh, caux ninh gorngv waac. Mv baac mbuo mv dorh daaih zoux liuz, ninh ziouc zuqc wuov bun mbuo mv haih hingh mv jiex, mv haih hingh mv jiex, mbuo ziouc naaic ndortv, ziouc naaic nduov zuqc buangh naaic kang sic mingh orqc. Liuz mbuo naaic se yie ganh gorngv taux, yie mv hiuv taux gorngv naaic se ninh za'gengh hnangv naaic fai mv zeiz. Mv baac se gorngv za'gengh zeiz hnangv naaic, mv baac Tin-Hungh ganh hiuv hnangv. Mbuo yaac mbuo baamh mienh naaiv mbuo mv haih hiuv duqv gorngv naaic ninh hnangv haaix nor. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo mienh muoz buangh zuqc nor, mbuo mv duqv bungx lorz, mv duqv hnangv yie nor zoux wuov. Yie naaiv yie mv zeiz gorngv yie hnangv nor yie mv sienx, mv sienx dongh buoqv jauv naaic. Buoqv jauv naaic yie mv sienx. Yie sienx gorngv Tin-Hungh oix zoux nyei sic, Tin-Hungh mv zeiz zoux hnangv naaic. Yie mv sienx nor liuz nor yie mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc yie mbuo yaac daux gaux nyei, mv baac wuov ninh mbuo nyei, mbuo haiz mv gamh nziex taux naaic deix jauv. Hnangv gorngv mbuo mv mbungh taux hnangv jiex gorngv dauh Samsung wuov oc, ninh mv mbungh taux, ninh mv jangx taux nqa'haav laai wuov nyei ziangh hoc haih buangh haaix nyungc, ninh qaqv zoux jienv mingh hnangv, qaqv wuov mangc jienv wuov ndaangc mingh hnangv. Liuz zoux gorn ninh buangh zuqc hnangv naaic. Yie nyei maengc naaiv yie sienx gorngv maaih zuqc baav naaic ninh hnangv nor. Mv baac mbuo mienh muoz, mbuo buangh zuqc nyei, mbuo gamh nziex nyei ziangh hoc, mbuo hiuv duqv gorngv naaic ninh haih maaih haaix nyungc nyei ziangh hoc nor, mbuo daux gaux jouh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Maiv zeiz gorngv mbuo gamh nziex, mbuo sienx liuz Yesu mienh mbuo mv dungx gamh nziex, mv dungx dorh naaic daaih kuonx mbuo nyei hnyouv gorngv mbuo hnangv nor nor mbuo zungv sienx aqv. Naaic mbuo sienx daaih ninh zungv mv duqv ndutv mienv wuov nyungc wuov. Ei wuov dauh mienh muoz gorngv naaiv oc, mv duqv ndutv mienv, mienv corc aengx yiem jienv nyei, mienv corc aengx daaih box, corc aengx daaih gorngv nyei, daaih zoux nyei nor nyungc wuov oc. Liuz mv baac yie mv sienx gorngv naaic mienv box. Zien hnangv se gorngv zeiz nor, Tin-Hungh bun ninh nyei Singx Lingh daaih heuc mbuo jouh ninh daux gaux weic daux gaux bun mbuo hingh jiex dongh naaic kaaix deix seix hnyouv nyei sic hnangv naaic nor hnangv oc. Liuz yie sienx nyei se hnangv naaic nor. Liuz, nduov wuov se gorngv mbuo mv sienx nyei mienh, mbuo haiz liuz nor, mbuo haiz mv deix waac nor, se gorngv mbuo haih bungx duqv zuqc cuotv daaih yie naaiv yie hietv faaux wuov YouTube oc. Iu-Mienh wuov VTC mbaa mienh nor wuov oc, wuov geng wuov hietv jienv meih mbuo buatc nor, mbuo bungx cuotv daaih nor, mbuo muangx liuz, meih mbuo mv dungx sienx, mv dungx hnangv nor deix kuonx mbuo nyei hnyouv gorngv mbuo naaiv sienx liuz Tin-Hungh zuqc hnangv nor nor, mbuo mv sienx, mv zeiz hnangv naaic. Sienx Tin-Hungh nyei jauv yie gorngv camv aqv. Jiex daaih wuov mbuo hnamv daaih mbuo maaih mienh muoz bungx duqv haiz nyei nor, ih zanc yie aengx gorngv nzunc. Sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic, mbuo haaix dauh sienx haaix dauh duqv. Se gorngv haaix dauh mv sienx, wuov dauh naaic ninh mv duqv haaix nyungc hnangv nor oc. Liuz mbuo mv zeiz hnangv zaangc mienv nor, zoux leiz hnangv. Mienh zoux mbuo mv zuqc zoux, mbuo yaac daaih duqv nyei nyungc oc, yaac haih jiex duqv nyei nyungc, mv zeiz hnangv naaic. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh, haaix dauh sienx haaix dauh duqv njoux hnangv. Liuz haaix dauh mv sienx mv duqv njoux daaih hnangv naaic nor hnangv. Liuz mbuo mv gaengh sienx nyei mienh, mbuo haiz deix waac mbuo mv dungx nduov wuov dorh daaih dangv jienv meih mbuo nyei jauv mv bun mbuo, bun mbuo haih nduov wuov haih guangc, mv oix lorz, mv oix zimh, mv oix sienx. Mbuo mv dungx hnangv naaic. Dongh wuov gauh longc jienv jiex mbuo mienh naaiv, mbuo nyei maengc naaiv, hnangv yie mbuo, hnangv nduov wuov yie louc gorngv nor, mbuo nyei maengc naaiv ninh ziangh duqv Tin-Hungh bun daaih dingc daaih, ninh bun ninh mbuo ziangh duqv ndaauv haic nor, ziangh duqv 120 hnyangx, mv baac mbuo baamh mienh ih jaax nyei ziangh hoc mv maaih jiex haaix dauh mingh duqv taux naaic oc. Mbuo nyei maengc naaiv ndongc naaiv nangv hnangv. Mv baac yiem wuov nqa'haav hingv naaic, maanc gouv maanc doic oc mienh muoz, deic nyuoqc nyei douz yaac yietc liuz zieqc jienv. taux maanc gouv maanc doic. Se gorngv meih ginv mingh caux mienv, caux Saadaan mingh wuov deic nyuoqc nor, m'daaih yietc liuz zuqc siouc kouv jienv yietc liuz dongh yiem naaic hnangv. Liuz dongh wuov hnangv se gorngv meih ginv mingh tin-dorngh yietc liuz njien-youh, m'daaih yietc liuz yiem naaic mbuo nyei lingh wuonh yietc liuz maanc gouv maanc doic. Mbuo nyei lingh wuonh naaiv Ging-Sou mv gorngv taux torqv saeng da'nyeic baan aqv. Mv baac mbuo zaangc mienv nyei mienh, mv gorngv mbuo mingh jiex mingh Iu-Mienh nyei guei-jei leiz-nyeic, mbuo Iu-Mienh nyei buoqc zaangc zong-zei nyei jauv, yie hiuv duqv bun yie duqv wuov, zinh ndaangc yie hiuv duqv nor haaix ninh mbuo gorngv nduoh doic oc. Jiex mingh nduoh doic naaic ninh aengx torqv saeng nzuonx daaih aengx benx nzuqc yaangh mienh hnangv mbuo nor oc. Hnangv nor, mbuo nyei Ging-Sou Tin-Hungh zeix mbuo daaih, ninh bun mbuo duqv yietc seix mingh taux yietc hnangv nduov wuov Ging-Sou dingc nor 120 hnyangx nyei dorngx hnangv. Ninh liuz ninh mbuo mingh wuov douc naaic mbuo nzuonx seix mingh nor mbuo daaih lingh wuonh hnangv, mv maaih aengx haih torqv saeng nzuqc nzunc aqv. Aeqv, dongh meih mbuo sienx naaic, mv maaih jiex hnangv nor oc. Tin-Hungh bun mbuo mouz dauh mienh naaiv, ninh bun daaih cuotv seix yiem naaiv baamh gen hiaangx naaiv, ninh daaih bun ziangx yiem yietc dauh jiex mingh yietc dauh, yietc dauh jiex mingh yietc dauh, yietc laanh maaih yietc laanh nyei seix, yietc seix jiex mingh liuz nor, ninh nyei seix naaic ninh aengx duqv deix daaih, yungz duqv deix fu'jueiv daaih liuz yiem jienv nqa'haav wuov seix aqv. Ninh hnangv nor bun jienv mingh hnangv, ninh mv zeiz bun mbuo aengx haih torqv saeng fai hnangv nor. Ih zanc yie naaiv daic mingh aengx duqv nduoh doic aengx torqv nzuqc saeng, mv maaih hnangv naaic oc. Mbuo mienh naaiv mv maaih. Liuz saeng-kuv yaac mv maaih, haaix nyungc yaac mv maaih hnangv nor. Maaih deix gorngv wuov Janx nyei waac nor heuc gorngv, dongh mbuo yiem mv seix naaiv, mbuo mv muangx waac, mbuo zoux nyei jauv naaic mv benx fai hnangv nor fai mbuo duqv longx haic fai nor, da'nyeic seix torqv saeng daaih nor ninh mbuo benx ngongh benx maaz bun mingh tor laih tor nduov wuov zoux nyungc la'haaix nor oc. Mv baac mbuo mienh naaic, mbuo mienh nyei, yie zungv haiz gorngv nyei mv baac ziex zien nor mv hiuv duqv gorngv ninh gengh maaih hnangv naaic mv maaih. Mv baac mbuo hiuv duqv dingc gorngv yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh gorngv naaic ninh mv maaih. Mbuo nyei lingh wuonh naaic maanc gouv maanc doic zuqc yiem wuov deic nyuoqc zuqc douz ziec. Liuz aeqv, mbuo sienx Tin-Hungh daaih duqv maanc gouv maanc doic yiem wuov tin-dorngh, yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Yesu laengz gorngv wuov tin-dorngh mbuo yietc liuz yiem njien-youh baengh orn nyei dorngx, mv maaih douz ziec, mv maaih haaix nyungc daaih hoic mbuo. Yiem naaic yietc liuz maanc gouv maanc doic hnangv, mv maaih hnangv nor oc. Liuz aeqv, yie tov juix yiemc Ging-Sou bun taux mbuo sienx nyei mienh. Yie ganh yaac zuqc buangh hnangv naaiv, mv baac yie gengh longc qaqv nyei diev jienv hnangv naaiv deix Ging-Sou gorngv nor oc. Hnangv yiemc Ging-Sou gorngv nor, longc qaqv nyei diev, longc qaqv nyei tov Tin-Hungh bun yie mv namx hnyouv. Yie za'gengh haiz wuov gorngv namx hnyouv nyei jauv naaic, yie mv maaih jiex gorngv namx hnyouv hnamv taux gorngv yie aengx haih wuov naaiv buangh zuqc nyungc, buangh zuqc nyungc. Tin-Hungh mv longc yie fai ni, Tin-Hungh mv hnamv yie fai ni. Yiem naaiv mbuo buatc taux Ziouv Yesu Giduc ninh yietc buangh bun mbuo, ninh yietc tengx mbuo ndaam nzengc aqv. Ndaangc maengx wuov ninh tengx mbuo ndaam nzengc aqv. Yiem wuov ninh njiec taux baamh gen wuov zanc ninh dorh jauv mbuo, ninh yienx jauv dorh mbuo daaih hiuv duqv Tin-Hungh wuov zanc wuov nyei wuov norm ziangh hoc, ninh yiem wuov ziepc nzaangc jaax ninh daic wuov, ninh maaiz mbuo, fiqv mbuo nyei zuiz, mbuo dauh dauh lungh ndiev mienh. Gunv haaix dauh goiv hnyouv daaih sienx ninh, haaix dauh lorz dorh hnyouv daaih lorz ninh, daaih sienx ninh nor, ninh tengx wuov dauh nzaaux nzengc dongh wuov mbuo nyei loz-maengc loz-zuiz wuov oc. Ninh tengx mbuo nzaaux nzengc, dorh mbuo nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei mienh, benx Yesu Giduc nyei mienh, duqv yietc liuz nyei maengc nyei mienh. Hnangv naaic nor, liuz aeqv, naaic deix jauv yie zuqc buangh nyei mv baac yie mv faix hnyouv. Zuqc buangh nyei yie maaih lamh dorngx hnamv nyei oc. Yie buangh nyei ziangh hoc, hnyouv mun nyei ziangh hoc, yie hnamv taux yie ganh zoux nyei sic, yie zoux nyei jauv, yie nyei fu'jueiv fai yie nyei sic dongh yie buangh haaix nyungc ga'naaiv sic mv baac jiex daaih yie gorngv yie buangh naaic nyei se maaih camv nyungc jauv nyei mv baac yie sienx gorngv naaic deix jauv naaic ninh dorh daaih bun yie mangc gaax yie nyei sienx fim naaic za'gengh wuonv nyei fai mv wuonv. M'buoqv jauv naaic yietc zungv naaic weic mbuo ganh zoux nyei sic, mbuo ganh zoux nyei zuiz. Nzutc baav mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh dorh naaic daaih njaaux mbuo. Mbuo buatc taux naaiv Ging-Sou mbuox mbuo oix zuqc maaih qaqv nyei, maaih longc qaqv nyei longc noic diev oc. Yiem naaiv yie oix doqc yiemc naaiv Da'yietv Bide Sou da'1 zaang da'6 mingh taux da'8 yiemc, gorngv taux mbuox mbuo, mbuo mouz dauh mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc hnangv naaiv deix Ging-Sou nor longc qaqv nyei sienx taux daauh taux mueiz, mbuo cingx daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc oc. Yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv da'6 naaiv yiemc, Da'yietv Bide da'1 zaang da'6 yiemc mingh taux da'8 yiemc, Bide fiev jienv gorngv hnangv nor oc. Naaiv se ninh gorngv taux njaaux taux mbuo nyei sienx fim nyei jauv oc. Yiem naaiv da'6 yiemc ninh gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc orn-lorqc, maiv gunv ih zanc zuqc seix siouc camv nyungc kouv naanc, nzauh camx baav. Naaiv deix sic se weic bun cing meih mbuo zien-zien nyei sienx. Sienx fim se gauh jaaix jiex jiem. Maiv gunv jiem haih zinc, corc oix zuqc longc douz sinx. Hnangv naaic, oix zuqc seix mangc meih mbuo nyei sienx fim. Taux Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo, taaih meih mbuo, bun meih mbuo duqv njang-laangc. Da'betv, maiv gunv meih mbuo maiv gaengh buatc jiex ninh, meih mbuo hnamv ninh. Maiv gunv meih mbuo ih zanc mangc maiv buatc ninh, meih mbuo yaac sienx ninh, ziouc za'gengh maaih orn-lorqc haic, orn-lorqc aqv. Zungv maiv maaih waac gorngv. Naaiv Bide gorngv mbuox mbuo, Bide gorngv mbuox mbuo, mbuo nyei sienx fim naaiv, mbuo za'gengh, mbuo sienx liuz Yesu Giduc za'gengh maaih orn-lorqc haic, weic zuqc mbuo nyei sienx fim hietv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei nza'hmien. Mbuo nyei sienx fim yiem naaiv baamh gen mv gunv haaix dauh sienx ndongc haaix longx, mv baac hnangv Bide gorngv naaiv nor, jiem ndongc haaix zien, mv baac ninh mbuo gorngv buonv nzunc daaih zien aqv. Mv baac se gorngv za'gengh ninh mbuo dorh daaih mangc, dorh daaih seix nor, ninh daaih mv zien oc, ninh daaih mv zien nzengc. Hnangv gorngv mbuo buov da'nyeic nzunc naaic, ninh corc aengx maaih nqaiv nyei nyungc. Bide gorngv naaiv, jiem corc, wuov jiem corc ndongc naaic jaaix, mv baac oix zuqc longc louh douz sinx liuz ninh cingx daaih benx zien jiem. Zien jiem mv baac hnangv ei yie buatc nor, jiem naaiv ninh mbuo zoux naaic mv haih zoux mv duqv nzengc zien. Liuz mv nzunc mbuo zoux duqv zien zien nyei, ninh mbuo gorngv buov daaih naaiv za'gengh zien nzengc 100 buatc baeqv, mv baac ninh mbuo mv gorngv 100 buatc baeqv oc. Ninh mbuo gorngv 99 nyei, 99 nyei buonc baeqv hnangv. Ninh wuov hnangv gorngv ndau ninh mbuo hietv jienv wuov, ninh mbuo nyei jiem naaic ninh mbuo gorngv biei norm nduoh wuov, biei norm nduoh naaic, naaic ninh mv zien nzengc, ninh daaih hnangv nor maaih biei norm nduoh hnangv. Liuz naaic nyungc ninh mbuo gorngv zien haic aqv. Mv baac mbuo buov da'nyeic nzunc naaic ninh corc aengx zinc nyei oc. Mbuo nyei sienx fim naaiv Bide gorngv hnangv nor, hnangv jiem nor, mbuo nyei sienx fim naaiv zuqc oix zuqc seix, oix zuqc mangc. Se gorngv haaix dauh zuqc buangh hnangv yie nor, zuqc buangh naaiv deix sic, mbuo yaac longc qaqv nyei diev taux daauh taux mueiz. Mbuo sienx taux daauh taux mueiz. Yesu gorngv mbuox mbuo hnangv haaix nor, Bide gorngv mbuox mbuo hnangv nor, mbuo za'gengh maaih orn-lorqc haic, weic zuqc zungv maaih waac gorngv aqv. Se gorngv mbuo haaix dauh sienx nyei jauv hnangv naaiv nor, zuqc ziex nyungc seix hnyouv nyei sic seix jiex mbuo, mbuo nyei, mbuo zungv souv duqv wuonv nyei, corc sienx duqv wuonv nyei nor, ninh benx Tin-Hungh za'gengh a'hneiv haic, Tin-Hungh taaih mbuo haic, Tin-Hungh buatc naaiv nyungc mienh, Tin-Hungh za'gengh oix haic. Hnangv naaiv nor, mbuo haaix dauh sienx nyei, mbuo longc qaqv nyei sienx taux daauh taux mueiz. Mbuo mv dungx faix hnyouv. Mbuo buatc mienh gorngv nyei jauv, mbuo mv dungx faix hnyouv, mv dungx bieqc hnyouv dorngc. Liuz dongh wuov se gorngv dongh ih zanc yie gorngv naaiv dauh mienh muoz naaic yie naaiv maiv haiz liuz nyei waac nor, meih yaac mv dungx bieqc hnyouv dorngc. Se gorngv meih ganh bieqc hnyouv dorngc, meih gorngv mienh naaic hnangv nor, meih mv dungx bieqc hnyouv dorngc aqv. Se gorngv ganh dauh za'gengh hnangv nor nor, meih mbuo mienh muoz duqv haaix dauh gorngv wuov deix, haaix dauh haiz wuov deix, haaix dauh hnangv nor hnamv wuov deix, mbuo mv dungx hnangv nor hnamv oc. Mbuo gunv sienx longx Tin-Hungh taux Ziouv Yesu Giduc aengx daaih wuov hnoi, mbuo lomh nzoih duqv buatc doic, lomh nzoih duqv yiem tin-dorngh nyei guoqv, njien-youh njang-laangc nyei guoqv, maiv zuqc kouv hnangv Laauc Yaangh Sou 21 zaang wuov yie louc gorngv wuov, mv maaih wuom-mueic, mv maaih mun, mv maaih nzauh, mv maaih kouv. Mbuo yietc liuz duqv yiem wuov baengh orn njien-youh nyei, taux daauh taux mueiz, maanc gouv maanc doic yiem wuov, maiv zuqc njiec deic nyuoqc, douz zieqc jienv yietc maanc gouv maanc doic nyei fih hnangv. I diuh jauv mingh tin-dorngh wuov diuh yietc liuz nyei maengc, njiec baamh gen deic nyuoqc wuov diuh fih hnangv nyei yietc liuz nyei maengc. Mbuo oix ginv mingh haaix diuh? Ginv mingh njien-youh nyei jauv fai? Se gorngv ih zanc yie gorngv nor nyungc zeiv, se gorngv meih buatc mienh zorqv jiem zorqv nyaanh hietv jienv, liuz aengx zorqv douz buov jienv ndiev maengx bung, heuc meih mingh douz wuov fai meih mingh jiem wuov? Mienh muoz, mbuo yie joux waac naaic, yie naaic gaax meih mbuo mingh haaix. Yie nor yie mingh dongh wuov mienh, mbuo mingh taux wuov njien-youh nyei wuov norm dorngx hnangv. Mingh douz buov naaic ninh zieqc kouv nyei oc, haih daic nyei. Mv baac mingh duqv yietc liuz nyei maengc njien-youh nyei wuov norm dorngx, yie oix mingh naaic hnangv. Aeqv, meih mbuo oix mingh haaix sueih meih mbuo ganh ginv oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh baengh orn nyei. Laengz zingh yie gorngv njiec mbuo naaiv norm dorngx gorngv daaih maiv zuqc longc. Tov mienh muoz guangc nqoi oc.